Hitan boina case hon kidal lut he. Thal akap jiu va mipi lunglhai lou hin. Haosa pa ho hung kihou ahin ta hi. Mipi hi lunghang vanga kinah phat hi. Adih cha hile chu police camp a hal lha thei te. Amaho mai a thal kap va. Ipi hijongle thu boi la boi lai gal lai jeh hi haosa upa hon ipi ti thu asei ding ham ngah phat ding dan. Aphat phat na hung nante. Ipi hijongle lungkham behseh pote. Koi amo? Ipi ngai ti mo pa tha ha lou le van chen. Tha ha ding ma ko ma mi mi ke lo na. Cho. Aha, wa khe mo sa tau. Tave, in hal tave. In hal tave. Ka dalut ve. In hal tave, in hal tave. Kipa um e ngam tuni thilsoh ho, nangho lang thilsoh ho i vet le ponat um mama jeng in na, i nam mipite abanin anang hi amun chet a um jong nahin, nakho lang u jong hin, thilsoh ho aumchan ho bon a nahe ding in na. WhatsApp media, WhatsApp le social media jat chom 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 a tin thil chom chom ahilou lou tampi ahung pon in, nanga pat a nam miten ana ja uva thil thudih chu ipi ham, ipi ti thilsoh hung um am, ale abana tulai tah i nam mite a dinga kichat thei ham, ipi ham ti update nahin bol ding na. Amasapen nang le nang halkhat hung ki introduce ong am, min ahin hetna dingin. Kipa um e, Sermon kei hi, Ukhrul District, Litan Komlam Laichingphai ho kahin. Chule tutua hi Ukhrul District a KSO Education Assistant Secretary kahin. Hitabanga nang toh kihou thei a phat pha eipeh a Pathen thangvahna kahin pen, nang chunga kipa thu kahin. Tu chung hin a, iti ham, out of the blue a hung kipan dan in kamu in, iti dan a hung kipan ham nang mudoh in? Tu chung a incident a hung kondoh na pen hi nasei ham, sir? Iti dan a hung kipan ham, jukham a kipan u ham, thu chom chom kana ja le, Pi Nemcha, Deputy CM hi vangin Kuki ten ima nabol doh lou diu ahi ti tobang khat a, jukham le jukham a hung kinel le, amahon imacha bol doh hijongle ken kabol doh thei chu la tia, hung kina dan ti dan in jong thu kana jan na. Iti dan ham a ground reality chet, ahung kipat dan chet, nang het dan in? Ahung kipat dan chan hi, hiche Litan a hi, Litan hi het diu khat chu, Kuki le Naga ti ding ahi na. Ti mix ahin. Alhangpi a hi Kuki te themkhat vang chu majority a themkhat a kium ahin na. Hiche vang hi, hiche Naga pa teu te ama hin, ipi ham Kuki pa jukham hiuvin. Kuki pa vang hi jukham lou ahin na. Torchlight hi akhol ahin, hiche eimi pa hin, ipi bol lai ta chu nei kho ham te, nangho ipi party nei ham ta, nuisat ta hi ahou le. Jukham thanei lou a chu, asuh kha japna hi, lhua hi, ipi ti ham chila hi akitah keh ahin na, chua kona chu hung viral a, ale, hiche, ahung ikhat phat na chu, hiche Tangkhul pa, insung mite chun, hiche asukha pa te insung mi koma chu aga cheu le hin, hiche eimi pa sukha te chun ngaidam kithum ding tia hi na. Ngaidam thum a chi, ngaidam thum ding ahi, Sunday ni a hi kiti mo hin, chi Sunday ni a hi, hiche a victim te family chu hung talou a, amaho Sikibung kiti, Tangkhul pa chu Sakarbung kiti. Hiche amaho chu mi tamtah hung uva, hitia chu, mob tabang a attack hung bol uva, thaleng round sagi lang kah uva, la pat na chung kipan ahi sa. Thal akap u ti chu automatic ham ahilou le, cartridge ho ham? Cartridge ho long sagi lang mi ang kap pha di deu hin na, amun a chu keihon jong Ukhrul District KSO a peh pen a ka dalut dong hin na. Hiche, chi pet ta incident a mo chu ka kimuto pi uvin. Ahu a khu atheu a kap pha di di u. Hiche chu mipin deilouna, kivetsahna, kiphinna bol u le. Amahon hung thangtom vai ta chu buina chung sang sang hi. Hiche amani kikah hi, ipi ti, jana thilsoh ham, tua na sei jouse, ahilou le ajing ni thilsoh ham? Jan thilsoh hi dan. Ti dan chu tua khat pa, athisan hi lai na. Hiche a khalang, akitah keh a thi ahung pot chu jan lai chu hi a na, video a jong mu thei a. Ale tua ngaidam thum ding kiti la khat te ahung kun khu jan lai na, ajing ni. Sunday ajing na, ajing ni halang thim. Pung 2, pung 3 la vel ho. Okay. Ale, hicha khu nahon ipi ti na react uvam? Keiho hin, keihon ka dalhut uva hin a, sir. Nupi ho hi luhang ho hin, Litan, hiche a khonei te nupi ho chun, ipi bola, mi khat mi ni kinah vanga hi, hibanga hi ipi ham, nampi su tabanga ni suhlet ka gon u ham. Akinat te hi, ipi ham, liuna ding la pana ding le, ngaidam kithusa kichamsa ding hiche, thil neo khat a kona nam hi sudoh lou ding, thu hi suhlet lou ding ahi. Ipi bola, ka khu va nung va thal hi ja, nang kap mo ham, thal kap mo chu ni mat doh pi vin lang. Chuta le lai police ho CRPF ho mi tamtah um va, ipi jeh a, nangho mai a chu hita amon openly a firing bol thei u ham, na. Kiphinna kinei hin. Ale hiche va hi, chomkhat jou va hi amaho student body tamtah hung lut u ahin na. A student, CSO, student body tamtah ama hiche area hin lang district hin la tamtah hung uva hiche thu a hin, kihoupi dinga chu lamkai lou le KSO student ho man hol kit u ahin na. Hiche va hi keiho Ukhrul district KSO ho ka che uvin ahile. Amaho hin ipi ham, nuisat tah in ipi bola ka gam uva, na deidei na bol uva iti chan pi hita hi, ka dom dom ni nei uvam ti ho pai ho in hin na. Hia chu, keiho chu nei le. Eiho chomna ipi ham, kituna ding peace thu a kisei ding hi uvin, hiche history ho ahilou le. Ipi ham, kitu mona thei chu chu sei pou te ka tiu le. Apeh peh na hiche langa student body kihe te ho chun. Hiche thu hi tunin kisei thei ponte, jinga sei diu ahi. Tupi hin imacha hi thei ponte, tia hi luhang tah ho kit u le. Keiho. Ipi bola hita chu thu ni sei ham, chomna thu kisei dinga ka tiu le. Amaho hi luhang jing, apeh peh na hi police camp a hi nuisat tah a bol chu violence um doh kigu tau chu, hiche pa na chu keiho, hei, che thei ta ponte ta ka dalhau hin na. Ka dalhau le. Hiche ka dalhau le hin, ama hin, amaho hin ipi asei uva. Tunia hi thilsoh um a le law enforcement, ipi ham, we will act according to you, ti tabang, ipi ham, nuisat tah in ho uva in dalhau a, keiho hin, aphat thana ta, ipi ham, officer lit tah tah me jeh chu IG ho ahilou le, ipi ham na. Officer lit tah tah me chu amaho chun handle ante ta ka dalhau le. Chomkhat jou a ka suh cheu. Hiche, akhu koma Mongkot kiti um hin na, sir, ma. Mongkot chu Mongkot chepu khu ham. Mongkot chepu khu. Chomkhat ka phau le, nan hal pei piu ta chu, sir. Chin lha chu na. In hung kihal pei pei. Litan khu chu hal u na. Nge. Amaho chun jinga kihou ding, aphat time sei lou ta chu strict tah a jing la kihou tau te, tun la kisei thei ponte ta luhang u. Aluhang chai chai uva chu, keihon jong jing la chun, ipi ham cool and calm in kihou tante ka ti le. Amaho chun, a leader pa chu, I think they will be cool and calm, we will act accordingly, ti tabang hana. Eng khan ta khun hawai vang keiho chun, ipi mi, amaho hi ipi ham, phalasel amaho themkhat ichil mi Ukhrul lang amaho ngan chang ei phat na chu na, themkhat kile sao he kya, sao he jing le, aphat phat na me ta ka hung u. Chomkhat ka mu le chun, a police pa vang chu sei chu, nahon na mi teu ki control uvin lang keihon, langa mi te ki control he, to keihon ka tahsan u. Ka tahsan vang vang chu, chomkhat jou a Mongkot ka phah uva hi, ta hi, in an hal pei piu hi sir. In hal u hi, ipi ti, a in neite um ham ahilou le, in hom ho ahal u ham. First time ahal u khu. First time ahal u vang hi, a Tangkhul ho hi, ipi ham, am chan u hi min, ipi ham, ipi ham, ahung kikhop khop phat uva hi min, ipi ham ka su ding het phat na hi mi hi, achung lang amaho khu toh kinai jeh uva chu themkhat na kitheh doh man u hin na sir. Atam jo hi anui langa, am da hi ana lang hi amaho tamna hin, anui lang hi le, eimi ho tamna khat hin na. Ana langa chu, mi um louna hal u hin sir, mi vang tong kha hi ve. Ale, first time amahon, eimi ten na le thu masang uva na in ijat ahal u ham. Keiho hi, nui la ka um u le, a police ho, ipi ham CRPF ho, mi tamtah hin, lei a kham chah kheu hin. In ni in thum an hal lha u hi tan la chu, hung kong jeju ta, a number chat vang chu kihe thei talou, kigal vet hin na sir. Ta chu kong leng lung jing phat na chu, thum le li hi ka hi tan cha chu, amahon la hal u le, hon hal le chu me ti phat ta chu, mi piu sia pen phat na chu, ale, a sepai hon chu themkhat kikhen doh le chun, anai nai mo chu hon chun khat le ni chu na. Amaho, ipi ham, revenge a chu, Vang chu an kihal pan tho he. Hitin, ahelou ho na, Litan lang mu kha lou. Kei chu ka pum che kha lou hin na, phai jong ka kan kha nai pon. Litan hi in ijat tobang hi ham? Eimi te in ijat amaho in ijat hiu ham? Alhangpia hi, Litan hi in 100 vang lhing lou di hin na. A population wise a hi, i sei le chun am dan chu, Litan a Kuki cheng ho hi 60 hi le na. Tangkhul ho hi 30 ho le Nepali, Bengali kiti ho 10% hi hung hin te. Ina vang hi 70 ho plus, as far as my knowledge is concerned, exact detail vang chu ka hin na, a number chat chu 100 vang lhing jap lou hin te sa. Ale, hichi to kinai a, hichi Litan to kinai a, eimi kho anai pen ipi kho ham, alen jep? Mongkot ei jeng asa, Mongkot. Mongkot jep. Mongkot in ijat ham? Mongkot vang hi tam in na. 200 ho lhing in te. Tian che, ya, a number chat chat vang ke hi na sir. 200 ho vang lhing tho. Around na. Ka ve ting a Mongkot hi len tho na. Ale Mongkot a pat a Litan hi, akikai hi kilometer ijat tobang, pungkai ijat kijot ham? Kilometer hi lou sir, just one bridge lei neo khat ni khat nei boi sir. Tha khat ti na. Kilometer. Ahile, tua, injo lang mi ka houpi le le ni hi le, Saikul khopi a jong hin, mi galjam hung dim tai. Houin jouse a jong mi dim tai ti ven na. Ahi chu hi koi ho loi hiu ham, Mongkot ti jong hung jam u ham ahilou va le, Mongkot a hi bitcha khia um nalai ham? Chuvang hi lungthim sela sei ding in chun na sir. A Litan te vang chu aum thei lou hi tan. Mi nung, chapang nu nao ho chung kitheh doh hi ven na. Kicha jeh chu Mongkot te ho ka tahsan be hin na. Khat le ni vang chu school kai tulai, school kai season hi nei lou le. Dammo vei si chat mo ho vang chu kitha doh um in. Gal kap thei ahi lou le. Pan la thei jouse chu um nalai kai vang, ahivang chu mihem vang chu khat le ni vang chu meisan ja jam jong man ti hiang le, alhangpi a chu Mongkot a pat a, achung lang si kipang nalai hi sir. Injo langin, khova lai chun na, nilhum masangin gari tamtah in van ho pi kilho le le um hi chi koi ho loi hiu ham, koi kho ho loi hiu ham? Chuvang hi thingtheng a sei ding a chu na sir. Litan te chu main hi tan na. Mongkot tiang hi hung tho a kihen na. Ahivang chu mo hi numei chapang ho hin pasal ho vang hi, khunga dinga kidalha tho. A khu kha vang hi ka ja hin numo ka sa tho in ken cheng hi na. Eihon pi ham khu le veng hi dalha lou chun min a peisa chu pi ham khu giam tau mi um lou na chu min advantage la da hal ha ding hin chi tabang thu vang hi ken numo ka sa. Chi hi lhangsung mipi ten tabang hi bol ka dei in. Alhangpi a sei ding a vang chu Mongkot vel la ho hung ha hi de. Keiho khong han jo pau hin na. Kimu ti ke. Nang hoi lai ho na ti ta? Lamlai Chingphei. Lamlai Chingphei hi Mongkot to, Litan to kinai ham? Kinai tho chu Litan, Mongkot, Sangkai, Chingphei chi nai cha cha chu sa. Nanga hi, naho kho hi Ukhrul lang a lut su lang na. Phai lang nai hi lou. Phai lang nai chu sa. Phai lang nai na. Ale tua naho kho lang chu imacha thu boi la boi um be nai lou na. Naho kho hi tua, in ijat ham, tua nang chenna hi? Keiho khong hi tua hi 70 approximate, 70 ho ahi sa. Frontline ASAN te to kinai nau mai? ASAN te to kinai na chu Saibol post lang hoi a, tuti kinai lou pi sa. Ale tua Litan iti, Litan i sei sei vin na, Litan a pat na Saikul hi, ichan a kigamla ham? Litan a pat na Saikul hi tua hi, lampi hi numo thim in na. A kilometer vang hi ka hin, Gangthimai chi le pung 2 makhai, pung 3, pung 2 makhai pat pung 3 ka lampi hi sa. Pung 2 makhai pat pung 3 le chu at least 30, 40 kilometers chu hi tei ding hin na. Ale, tua hi nang amun a um hin, na het dan in hin sei le chun. Amahon hichi a first time a khu in ijat a hal u ham, hichi jan a khu? Hichi jan a hi, amaho hi thingtheng a sei ding a vang chu sir, chi hi pi ham, transparency ka dei na. Ha hi amaho hi an pat vang va hi keiho hin, lungchang husa na chu themkhat, amaho hin, chin ha hi in li in nga beh hi hal ha ding in ka ging mo na. Ahijong le, tunia chu pi ham high level meeting khat um kit hin na sir. Deputy Chief Minister ho jaona, Kuki Inpi Saikul, ahilou le, pi ham, MLA Kimneo ho hung ahin na. Hichi va meeting ka nei pet vang hi, khat, keiho in a patna hi, Jan ni la in kaban ho hung kah kai sa a jong le. Ahung tam cheh cheh mun li mun nga hitia hung kihal hin. Hiche hi apatna hi eiho hin ihal tam mo chu ahivanga hi themkhat themkhat a hal lou la amaho hin. Eiho hi ahal chai gun u ta chu ta hi. Amaho hi pum tam a tam ta. Meeting hung kichang chu pung 4 lang hi. Ahal tamtah kihal be kit chu hiche na sir. Knowledge, kei het dan a hi, hiche Litan a hi, eimi um talou na. A Tangkhul te um talou chu, ahivanga, hiche Litan sala khu, Sikibung kiti ho, khat, avel a khum lhal lhul chu. Amaho hin ahal jeh u ham ahilou le. A police station a um a, koi khun ahal jeh ham a chu kihe pon. Un jong chu kihal hal jing tama. Tua vang hi Litan, amaho Litan police station hi koi loi tam ham, eimi te tam ham, amaho mi tam ham? Tam tam a tam e sir. Meu si lamkai le eu si amaho tabang. Oh, khuti lam hoi, ginchat thei mi jong hi pouvin na. Ale Litan a pat a eimi te khu ahung jam in Saikul lang le nangho khu lang side ahung jam tan, Mongkot la vel a jam ta. Amaho, hiche, Tangkhul ho la hoi lang a jam u ham? Ai, Tangkhul ho la nia vang chu jam na ni pum ba lou na. Ukhrul lang amaho hi, alhangpi a vang hi Ukhrul lang kilhoh diu hi sir. Tuna chu, off road na chi thei lou pha ma helicopter service ang chi ta chu la na sir. Helicopter lang kilhoh lhoh chu na. Hoi a pat a? Amaho ma lampi u hi, Litan a pat a hi, Ukhrul lampi nop tah tah um jing hin na. Ukhrul a pat a chu, umdan chu, hiche Litan area ha chu thei lou phat a chu tuna chu helicopter service ang chi dan in, kahi. Ale, hiche na, ga nung che kit le hen. Hiche first, amasa in nga tobang ahal jou nung ba, eimi ten in 20 tobang kihal kiti, adih ham ahilou le, exaggeration dan a na mu am? Hiche hi, ka gel dan ahi na sir. A in vang khu, tuna chu suhche touche kilha hi nei vang a chu, hethei 20 ho vang chu ka tahsan tho e sir ken jong. Wai te. 20 ho vang chu lhing hi ang le chun, lhing dih cha tho inte, anung ho khu kive hin na, anung ho khu. In hi koi in hoi jo am? Paka in, building in koi a tam jo am? Alam kom kom a hi amaho hi um tho hin la. Eimi te hi tam tho hin. Litan a vang kho chen dan ma eimi te majority hin a vang chu eimi te building hoi tah tah tam tho hin sir. Ale, amaho khu na, hiche Litan toh kinai chen a khu amaho khu. A kinai pi pen, hoi ipi khu ham? Leingang Ching khu ti dan ha, khu na achat ei ta ma khu Leingang Ching khu. In ijat tobang hiu? Amaho khu, ami amaho hi achen chen uva in tam ji hi ana. Cheng let tho e sir. 100 plus ho hi din te kati sir. Mongkot toh hoiche, koi len jo am? Mongkot let di chu sir. Mongkot. Mongkot a la, army ho um tho vai. Assam Rifle, Army, Central Forces. Central Force ho chu jan lha nge lang chu dimset na u hin na. Ahivang chu toudan vang toudan chat lou hin. Ahivang chu thuang bui pha lam mo hi kithi doh jiu chu. Amaho, ka to police ang dimset, CRPF ang dimset, ahivang chu amaho adei dei bol thei to. Naga ho. Ka tong ale, tuni na meeting na jao na. Deputy CM ho ka hung pan na. Ka jao ai meeting a, a room ho chu neo vala keiho chu pam a ka mo ta chu sa. Khat, mi, koi ham lamkai dang khat toh ka kihou le. Hiche boina suhthipna ding hi, Center Force, Center le State Force ho mopohna hin, hiche ahung thip phat le kihouna hi, CSO level a kihouna hi nei diu e ti khat hi amaho Tangkhul lang tia pan a kamcheng a um e ti khat ahin na. Khutia le chun, ipi ham khat plan chu anei u ham ti hi gelkhop theiset khat aum in na. Ahile tua hi, Litan hi amahon hin hal chai tau le eimi te in. Eimi te adang sese hi vutvai na so jou na diu vem le? A vutvai a Litan kihuhdoh jou lou la dang hoi a ipi ang kibol ve da ma. A Litan chu ipi ham eiho toh kicheng kha le hin na. Ti kasan chu akinunglu jou lou a kihat tai sa le adang ipi ang kibol jou da ham sa. Lou kati chu Litan chu tua hi ami jouse la, hung jamdoh tau hi a, a in chu ahom a kikoi ahi tan na. Eimi te in chu ahal chai diu chu hetsa tobang in koi lou hen. Ahile eimi te in ahin hal chai le amaho jong umlou veve ahi tan na. Eimi te in jan kah khat a aga suhchai thei diu va diu dinmun a na koi thou am? Ti chu kilungtuh le chun hithei di hi a na, area hi, themkhat hi, chilang hi, Litan area hi, huyang hi kigamla thei thim in. Chutah le, amaho thaneina hi ji hi ipi ti ham, ipi ham. army ho ta ta CRPF ta ta mo sai lang thim ta ho ka mu jing ta. Ipi jeh ham tile keiho ka mo lut thei lou ta chu, laiya hi atam jo hi lamkai ho KSO ho vang chu card pumpi pa lut thei chu, atam jo vang hi CRPF ho vang tin ta. Mi amo ho tile khulang pana hung lut lut jeng thei u hin na. Eiho dinga vang hi hahsa thei min, amo dinga vang chu abei cha khen khen ha lha ding chu na. Eiho dinga vang chu ha inte. Ale, chi amaho na, amaho hi tua um den tho a na mu am? A khosunga um den u am? A khosunga hi amaho vang hi um den behseh lou dia chiang tah thei vanga chu ipi ham, student lamkai kihe ti ho ahilou le adang dang a mi amaho chilang lhang khu amaho tam khat chi bel amaho khung an chang ta na. Mi vang um jing tho hi vanga a chiang tah tah ho vang hi behseh lou. Ale, in a mipi te chi, eini keuna na ve ho dingin, ahe diuvin, Mongkot Chepu vang akidalha poi tina chu na, akiveng bit nai ti hin tin. Ahile, ga sei dingin, Samsao lang le ipi dinmun a um am? Amaho, Mova party jong um tho vam, mu thei dinga um tho vam ahilou va le, WhatsApp dung ahite mi amo eu eu dan a na gel jo am? Chi thu vang hi, thing thing a sei dinga chu, amaho hi, ipi ham, amun muna chu um tho hin ahivanga chu ipi ham, inja na sei vanga chu, tuni kihouna dungjuia chu, ipi ham, security kitaisa army ho hi ipi ham power kipe a vang hi na, mu thei a vang hi, um behseh lou ahivanga chu, apoimo lou, tina chu um tho ti di dan hi sa. Ale. Tua, eimi te langa la. Samsao te kisonpi thei uvin am, nangho lang? Kei he, chilang vang hi. Thei, kisonpi thei chu ahi tho ve na, amaho hi ti dan chu. Abui lou chun pan la ding chu um tho vin. Hinla, eima ginchat banga chan um ding nam ti pa vang chu ka sure chan hin na. Kison pa vang chu ka kisonpi mama u hi sa. Ami sa jong chu kilhing tho hina na. Malcha mu, malcha pom ti ho vel. Phalasi le i gal nei vang sot hita na, chilang vang chu kinep um tho e. Ale nang, KSO lamkai khat hin dol in, hichi na, tua ka mu, keima mu dan in na, analyze ka bol dan in, tu chana mi khat chang thi nai lou na, vangphat um ta in, akithat, akitong kha, aduda um nai lou ti chu, hichi, itiham khat na khu design to in ka mu in na. Design ahin, communal level a, koi, communal level chan lhunsah ding hi koima chan lunggel anei poi ti, keima personal study dan hin na. Akhu ti ta hile, hichi nangin ipi ti na, alhang mi hi na dol in na, ipi ti na study am, hichi ichan hung lhung dia na mu am ahilou le, hichi tua Litan hi haosa na, haosa dinmun kisu lou gam kichu jong ahi toh kilhon a hichi ahin suhchai uva kicham taute ti ahin bol diu ana ginchat nam? Unilateral ceasefire tobanga. Chuvang hi, kiham gel thu jat hi ngai hin na sa. Dan chu, na sei masat chu, tu chana kisukha um lou ti hong chu, pi ham. Vangphat ji, Pathen mi lungset ji ahi tho in na. Ipi jeh ham tile, jan lha chu, meeting kan kichai uva, amahon in ahin hal uva chu, ka chung cheh uva chu, tear gas ahung kikap. Ta chu amahon ahin hal phat chu, lungchang a chu kileng lut jing a, ipi hin kihe lou chu, akah le, hoilang la meithal hung leng ham na sa. Ti chu, i vangset ni hile chun thi man na Intended hilou tina chu, meithal chu intended hile chun khat te ni te chu tu chana kijam di hin na. Intention khat vang um e ti hi ka mu dan hi. Ajeh chu thal kap thei lou in chu thal achoi ngai lou hin na. Aban le naicha khat, naicha cha jong um ni hi ven. Hichi in one way a ka mu. Aban le tuni na meeting ho pipi ho, a result na kihoulim dan ho ken, ginchat um dol ta mi a pana kana ja dan a jong chu ka gel le. Something is design. Gate kan dinga India to China kidou a 1962 a, India imacha kiging lou. China in anop dan a hi attack ahin bol a Tawang chan hung a. Tawang chan hung a India in ichan in an adou kigo jong le meithal meichang imacha nei lou hi jeh a chu. China ten just walk through, ona walk over a ahin nei uva, Tawang chan hung lhun uva, abana ceasefire ka phong tauve tia, amaho le amaho ceasefire kiphon uva, amaho kinung leu. Ti tobang design thim ham na. Ahilou vale, hitia communal flare up hi, hichi implication tamtah hung um ding in, eihon i lel uvam, amahon a lel uvam thu chom hile, a peace talk le framework a duda tamtah implications anei ding jeh a jong, halkhat content a bol uva, adei u gam chu la ding ti khat a jong kamu in na. Ipi tin nagel am nang? Chu, Sal, nang sei chu phiam. Mipi ho singa gel ding katahsan na. Ipi jeh ham tile, hiche Ukhrul area a eimi cheng hi themcha het bou kihi na, sir. Neocha khat seisao hiu lang, ipi ham. Boina neocha cha, keiho mitmo tam ji lou um dan chu, gari khat kakha mei mei u, ipi ham. Gari tol khat in amitmo a, keihon, kisuhkhah kon le, keihon ngaidam kakithum ji tabang u na. Walk-in KSO hin, eiho mitmo, eiho mo louna hita chu ngaidam kithum ching a, hita chu hung kium ahin na. Ale, ta nan sei vang chu tu chung chu, nasei banga vang chun, tah ti va, ipi ham khat ti le, thi mong chu kitam tho ding ahin na. Ti vang hi, idea vang chu lut mama hi, ti vang chu na. Aban le, keima lunggel hin sei inge katin na, kei kalunggel thil, like, keima personal hi katin na, adih lou vang chu thu chom ahitai. Tu chung hi state government level a jong veleu hen, nam mipi ten ana hetna diuvin. State government level a hin vetna hile, Dettol pu vang imacha chang tapoi na. Anoija, ato to, kilou thim pa. Kung Fu Master pa hi Chief Minister ahung hitan ahile. Hiche, ama Chief Minister ahung hi hi, Dettol pun chu aponat mama ding ahin na. Ale Dettol pun aponat mama ding ahin, abanin Chief Minister hi laitah in, ASN te toh kiboi laitah in, Ukhrul a gache in, Tangkhul te toh sopi khat ahinau, tai aga bol in na. Khonung in ipi ipi thilsoh um jongle, hichea chun, halkhat i kit understanding ahin nei tauvin, abanin Imphal a Asang Kesar chu a eu eu jengin, tuin asuthip tauvin. Ahile, tua hi law and order hung um ding kigo pan pan a, hitobang thilsoh hin bol kit u hi, na, hiche Dettol pun jong halkhat a Swiss control abol jeh uve ham ti hi keima personal ngaidan ahin na. Khutia le hitia hung kiboi tata le, Khemchand in imacha bol jou poi, PR koi kit uvin ahilou le, ama khel kit uvin na, ama khel doh lou uvin. The one who is cooperating will do good tia hung che ding ham ti jong hitia lunggel um lele na. Ajeh chu, tua Foothills Naga tia Kangpokpi area khu bui toh holai hol hol jing u na. Mova pa party ten Kamson party chu amancha uva bui toh holai hol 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 u. Abana Songlung khu ahin hal u, kile thu nailou. Eiho ana sei banga, eima, amaho mona hijongle, eihon ngaidam kingen ngen jeng. Kaneo lai film khat ana um in na, Thohat Galjo. Thohat Galjo hi tu tadia ibol uva phai lou ham. Ajeh chu, ei dinga hi pan hahsa hin na, pan la di dan hahsa hin, kineosa, ale, hitia, langkhat a in kangaito kit na le, ken thu kana ja dol a khat pa chu, ani ni uva jukham ham kati. Ei apa chu jukham lou hile, jukham lou chu ni bol a, jukham khat avoh khel khel ngai ham. Because, ajeh chu, okay, khat le, eimi le eimi hile, kho poi kati na. Amate, tua nang jong nasei ta chu la, hitia thil bol jongle, amaho mona hijongle, ga ngaidam ga kithum thum jeng. Hitobang min excuse ahol lai ta. Ilungchom gau, ineh jiu chu. Kalung, kei tuni kagel le, kalung ahang mama in na. Ta chu chu. Chila chu um heng le, ama chu, ata tho tho ding. Piam khat na chu, chance la tho tho ding chu, sal ding chu. Aman chi, Ai chu kati. Heng le na. Iti chan pi ki, na su ja tho tho ding chu la, sal ding chu. Mayam chu pu ta kitum sot thei lou ya na. Ai chu ba kati. Pakai Jesu jong Judas Iscariot, Judas Iscariot um hijongle cross a kikhai li tho tho ding. But Judas Iscariot chu vangse chu na. Ama hung hi kha khel khel ti tobang hi ahin. Ale tua hi ipi ham situation nangma gel dan a, tu in kihal ho hi only Litan ham ahilou le akim apam ho jong ahin toh kha thei ding dinmun a namu am? KSO lamkai khat hina dol in. Chuvang hi, athing thing a sei dingin, kihouna vang hi positive dan a chu mahin, ahivang a chu kihouna le amo chalona hi ahung kituh ji pon na. Asei u chu matong a chum tabang khat hung um jin. Chijeh a chu mipi theng thing theng sei ding a chu tu dinmun a vang hi kiging cha lou ahivang a chu kigotna chu kinei kit na. Tu dinmun a vang hi amo kei vang hin abol a bol nga lou le hin. Ahin bol be ding a vang hi kaginchat tho chai tia hi kiha gin hi poimo kasah tho e sir. Amo hin akam a seu chu matoh chu mai jija hin a sir. Atang hi chal thei ding a kamu chu sir. Ukhrul district jouse hi i kiven phat uva, kigin phat lou le. Litan bol ta uva dang jang hi ahin bol ding a kamu sir. Tu chana hi a design khu chom jep nalai thim in ahile. Nanga pana hiche nan sei hi ken jong ka tahsan in, mun chom chom a thu keiman la hi jong leng mun chom chom a pana thu kei koma hung lhung ho na, mi ka houpi le le ho a kon in jong hal khat hi verified le, verify ti ding ham na, akicheh tan, imi sa te, imi sa ichi le nampi te, hiche eini kihouna ana ve hon, ana het na diuvin, tu chung boina hi amahon phat so lai pana, excuse khat, a spark di khat na, a spark di khat ana hol jing kei u hi ti hi het thei mama hin, ahinla. Mu hi jong leu amun di khat abol doh tho tho diu na. Hiche ahin, ponat um mama hin, hiche ho hi adia samsau kipun khom thei inei lou toh. I samsau teu, esan te i do jou lou na, phai sunga chicken boiler toh banga um ho kisan hi, amaho khut kisan a i hung thi toh hile, khat ten jong noisena tah khat inei u jong hin tin, abanin, asei jing kei uvin, ka gam a cheng nahi ve ti accept uvin, ati khu ahin na. Hiche ho jong eimi ten kigel, ponat na kinei lou ham. Aban le, khoneo cha cha i cheng jing nalai uvin. Khoneo cha cha alian, example, Mongkot ho chu hile, okay. Mongkot toh bang bang ngen kigol hile, akhosunga jong mi ijat ham khat um jing di hin na. Security force ho a dinga jong gadel lut nop ding. I samsau te uva dinga jong panmun la dan nop ding ti hin. Hiche ho la i bol pouvin, gam i hin chan, i hin chan diu. Tu masanga jong kana sei kha kana Saikul a pana, Saikul lang hung boi le, Ukhrul lang hung boi le, Senapati a i jam diu, Senapati hung boi le, hilang a i jam diu. Anchang hita, changpa kijoi le le, tobang hita, hung um le le diu. Hicha khu kilhom cheh cheh, kilhom cheh cheh ding, i hung vaichat cheh cheh diu. Ami la hung kichat cheh cheh ding, nikhat ni le ipi hung ti diu ham. Gam i hin chan cheh cheh diu. Amaho. Because tulai hi i vet nai le, might is right ti tobang na. Hiche Movapa party te hi, thingnoi langa chu hat mama u hin, tulai ta ding. Hinla amahon, a movement u toh, hita halkhat min se thei u le, ichan ham khat a tohkha thei ding ahi jeh a chu abol lou tu hin na. Tua hi i kihouna hi sao sa da hitin, hiche i nam mite na, ana ve ho a dinga na, nangho lang boina tu kisei, i nam mite ipi ti na lha, na tilkhou nom am, or ipi thum nom le ipi sei nom na nei am nam mipi te a dinga? Nam mipi dinga seinom chu tile, ipi ham, tulai hi social media khang hitan na, thu dihlou, ipi ham, rumors, fake news, mi khat chu dammo khat thi tai ti tabang kisei hi tam jin na. Ground reality helou a, thu mo sei siang hi bol pou tin le, hiche, adih dih nam mite lah jang hiche area cheng ho hin. Ipi ham, i kilungto val a chun neosi hi koima i tham thei lou diu hin. Chulou a, i jam uva, hita chu, ipi ham, khat le ni kidalha u le chun, amaho chu advantage la thei hi jeh chun. Hiche, Litan area cheng jousen het ding khat chu, Litan chu suhmang thei val adang het diu. I gam le i nam chu, ipi ham, huhdoh tete na dinga, numei chapang adammo chu khat le ni chu ahilou thei lou teng atamjo. Apang thei chan hin. Achaina mipite kavailhah nom chu adia, mipite, kalhangsung mite tin, eihon igam le inam, ilhangsung ho kihuhdoh lou le ahi thei, aboi mama hin hijeh chun, alou thei lou a, adammo chapang school kai ding tiu ikithah doh chu akhoh pon. Pan la thei, numei hiang le, ahat nalai, pan la thei, pan ilah diu, pasal gal kap thei phat, ahilou le, pan la thei phat, bu hon a pang thei, pia pang thei, bon chikeu a pan ilah diu, hiti, igam beh u neocha hi kihuhdoh tete u ngai in, ipi jeh ham tile, hiche, Litan hi, ahin suhmang val chu, aban ban a hung chal uva, Litan, Mongkot, Chingphei ta chu, chal thei jeh a chu, hiche jeh a chu, koima chan, potdoh, potthang, kichun liam lou a chu, imna cheh uva chu im uva, ipan dat diu ti chu ahin. Ipi jeh ham tile, Pathen thu a sei ding a chu, ithi ni chu hoilai la kisuhjam, kitoujam le, kithi thotho ding a chu, gal hang ta, in mun a, ilou mun a ithi ding chu, mihem khat a hung pen lou a ding kagel. Chutah le, lhangsung mipi ten jong pan lahna thei dol a, taona hi tah tah hilou le, ipi ti, ipi lam panga chu pan lah thei uvam ti chu, nam mipi te jousen jong tu chung, Litan area boina hi, eima hitheina cheh a pan la ding tin. Chutah le tuni Salmon in invite a hiche, kahung kihouna ni kei a dinga patna hi nalai in, lhangsung mite, ngaima thei hilou le, kasei khel um kha le, lhangsung mite ten hethem in lang, keima, achaina hichan chu tante sir. Seikhel imacha um pon hiche koima kap nai imacha hi pon na, a ground report mipi te hin hiti chi du da ti ho aha sei jeh uva. Tua i sei hi imacha confidential jong hi pon a ground, a area a um nahi bana lamkai khat, KSO lamkai khat nahi na tua la nahin sei thu hin na. Kipa um e Ngam, kipa um in i nam mipi te tua nahin sei a pat na, ichan ham khat na lunggel ana nei diu na. Aban le, ipi a koi koi, hitia hin kithopi nom hon jong, injo lang in jong, ipi tai, kithopi na ding, ipi pi ham khat, link ho, ipi pi hung kisen in na. Koi po hichi Ngangam toh kihouna pat na, na ngai la hon. WhatsApp dunga appeal hung kibol na khat jong aumin, sum le pai kithopi ding ngaichat ahin, akithopi thei chan in kithopi utin, kei a hi pon na, na hi chu kei a hi pon, koi ham KSO lamkai ho a hile kilom in ken jong kana mu in, koi po hichi ana ve a, area, Litan area, i nam mipi te ngailu ho jousen, ahithei chan in kithopi ute ti hi kahin sei nom in tin, mun tina um hichi, ka kihoulim nau ngai jouse, nabon un chibai le mangpha.